Oh, petugas ko? Iyo, awak petugas ko, Pak. Petugas kapa ko? Iyo, Pak. Ko ambo tamu baribu urang ko dari bawah pariwisata namonyo. Cek urang di Bukik Novita tu ado kapa, masuak bukik ado kapa gitu kan. Iyo, Pak. Ah, tu ambo kamari. Iyo. Sia namo? Angga, Pak. Security, satpam. Jadi siko? Ah, satpam, Pak. Satpam. Iyo, bana jadi security. Petugas apo itu, Pak? Oh, petugas. Dah, awak masuak je dah, awak masuak je dah. Tunggu dulu, ambo ngecek ko tadi izin masuak ndak. Iyo. Oh, masuak siko mambayia. Iyo, Pak. Bara, ndak, bara urang? Ndak, kecek urang siko ado kapa Nabi Nuh, ndak? Ndak Nabi Nuh ko kapa ko, tu awak tanyo dulu, baa sejarah beko awak tanyo dalam. Ndak, awak kenal dio, awak kenal dio Pak Is, awak kenal dio, awak masuak salah. Awak masuak salah, awak kenal Pak Is. Ndak, Pak ko ni tugas. Iyo, awak petugas, Pak. Tugas lah, Pak. Cek Pak Is, Pak Is nanti kita masuak salah je. Tugas beliau. Oh. Yo, ni tahu, ni tugasnyo ado lo wewenangnyo. Ah, deh, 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 ni awak batanyo jo beliau dulu. Buliah ndak masuak, atau tiket bara? Bara tiket kini? 10.000, Pak. 10.000 per kepala. Iyo, Pak. Oh, anak-anak. 100, Pak. Bantuak paja ko bara ko kanai? Ndak, wah, yo Pak Is kenal, Pak, nak bayia nak masuak salah je, Pak Is tu. Ndak, ni nak Pak Is ni ngecek. Pak Is yang punyo pengelola lain, ndak mau. Kalau ndak ado kepala, ndak bayia, Pak. Mantang-mantang Pak Is kawan awak, awak pai lai se ndak bisa. Ndak, awak dah iko pakai biaya. Kapa ko bawa dari bawah basamo-samo kamari ko. Kapa ko, iyo, kapa Nabi Nuh. Kapa ko naiak dari bawah, bawa kapa ko kamari. Ndak, cek Pak Is masuak, tibo masuak salah lah, Bapak, ado, cek. Pakai aturan awak, perda, aturan setempat. Kalau mambayia, mambayia. Ndak, perda tu peraturan daerah. Hah? Ayo daerah siko lah, daerah bukik. Koko antah kapa Nabi Nuh, antah kapa, antah kapa parang. Nah, itu lah masuak lah carito banyak lah, mah. Nah, antah batanyo anak. Bisa ambo mangecek jo. Ah, mangecek sajo langsung jo. Lai di baliau lai. Lai, Pak, tu, Pak. Lai di Pak Is tu lai. Lai tu siko. Ah, rancak. Iyolah. Bali tiket kami dulu. Ndak, mangecek dulu, Pak Is. Ndak, bara tiketnyo? 10.000 tu lah. 10.000, ciek, duo, tigo, lah, lembut pitih. Ndak. Wak kenal dek Pak Is, Pak. Akak tu. Bara urang awak sana? Woi, ko ATM, Pak? Yo, ATM, ko ambiak sajo di bawah ko. Oh, ambiak, Pak. Tunggu siko yo, ambo manamui komandan gadangnyo jo nyantan apo ko. Sia? Dan masuak ka dalam tu, suliang kapa ko, tangah-tangah tu. Jan buliah ka tapi tangah tagak. Lah, tunggu siko. Ko rabah kapa ko ni. Wah, tangah tu dah. Ko bos ambo, Pak. Ibu Elsa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndak corona, Pak, ya? Insyaallah saketek, Pak. Bu, siko ndak ado corona, Pak? Ndak, ndak. Ambo ndak ado ambo corona, jadi mako ndak pakai masker. Ndak, Pak, Pak. Ndak. Makasih, ya. Ya, Pak. Tenang dulu tu. Duduak, Pak, duduak, Pak, duduak, Pak, duduak, Pak. Ya, Pak. Duduak, Pak, duduak. Di meja ko lah duduak. Oi. Lah lamo ndak basuo, cari sakali. Ambo dapek kaba dari urang lah, Pak. Ha. Basiko Bukik Novita tu ado tampek kapa. Kapa di ateh bukik tu ambo heran lo. Kapa di ateh bukik? Iyo, bantuak kini ko kan kapa di ateh, Pak. Oh. Kecek urang Pak Is mambuek. Kan ambo tamui Pak. Oh. Jadi ambo ingin tahu lah, ambo baribu, ado yang 300 urang, urang ambo pariwisata ambo bawa. 300? Yo. Banyak, Pak? Banyak supayo rami, Pak. Oh, gitu. Sado tu bali tiket tu. Jadi artinyo tu, Pak, Apak masuak kamari tadi mambayia? Ka mambayia, ka mambayia. Ka mambayia, cuman apo? Bara nyo punguik dek anggota ko? Lain ndak apo, aturan tah, iyo, ndak, tiketnyo 10.000 kan. Per kepala? Per kepala, yo. Berarti urang nan bakapalo so, urang bakapalo ndak kapalo. Kalau ndak bakapalo, berek kan? Lain berek gitu. Ah, gitu. Itu yang harus dipertanyakan. Oh, anggota, berarti urang nan bakapalo so mambayianyo kan? Iyo. Nan indak bakapalo, perai. Ah, itu bagus. Kalau Yo. Pak, kalau urang ndak kapalo, artinyo lah mati, Pak. Mungkin nyo masuak kamari. Indak, inyo lai bakapalo, asalnyo jujuang-jujuang tu bagai. Oh, itu berarti kapalo kosong. Iyo. Itu. Samo ado yo kawan ambo tu, mah. Ado kan? Kurang banak namo tu, mah. Ya, tu, ah. Dia lah lamo siko, Pak Is? Baru sekitar 5 bulanan lah baru, Pak. Kapa ko tibo siko? Kapa ko bukan tibo di siko, Pak. Kapa ko dari ma, Pak? Babuek, Pak. Oh, babuek di siko. Iyo. Ondeh. Sudah tu iko, Pak. Ambo kan buek anggota tadi. Jadi, Pak? Ndak sanang lo ti dia. Ko minta sinyo kabanyo ado kolam renang di siko. Aduh. Ado pemandangan rancak, ado di lantai duo, lantai tigo gitu kan. Iyo, insya Allah. Jadi kami kan sebelum melangkah jauh, jadi ambo tamui Apak dulu. Jadi, Pak, ya. Itu ah. Jadi kiro-kiro Apak mau berkunjung, artinyo tu mancari, maliek wisata-wisata ko apo nan apo yang ado gitu kan. Kan gitu. Ya. Jadi kebetulan, Pak, karajo ko nak ibaratnyo tu bajanjang naiak batanggo turun. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Ambo selaku pembikin atau pembuat, Ya, ya, kan gitu. Ya, ya. Jadi ambo punyo arsitek ado. Ado, Pak. Nah, kan gitu. Artinyo tu direktur dari koko. Dari ko, artinyo manajer. Assalamualaikum. Manajer. Pak, kecek siko ado kapa Nabi Nuh, Pak. Awak dari jauah dari ateh, nan ma kapa Nabi Nuh tu? Oh. Sambo, kapa nan Bibino tu. Iyo, tasebar sado di urang dah teh, pokok di Bukik Novita ko, ceknyo. Iyo, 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 iyo. Ado kapa nan Bino dah. Jadi beko, Pak, bisa bicara jo Pak beko jo apo ambo. Ado pemandu gitu, Pak. Iyo, pemandu anggota, Pak, kan gitu. Artinya tu, inyo sebagai pemberi penjelasan, petunjuk di beliau. Ya, ya. Beliau adalah Pak Indra. Indra namanya, ya. Iyo, iyo, iyo. Nah, itu. Iya. Jadi kini ko langkahnyo, Pak, ambo cari kalua, ambo tamui. Boleh, Pak. Ambo beko bisa Pak bertemu jo Pak Indra di lua. Nah, kan gitu. Inyo lah sebagai pemandu di situ. Oke lah, Pak, terima kasih, Pak. Oke, Pak. Ambo doakan semoga sukses. Pak, aia, Pak, ko tadi ko. Ndak, ambo ndak ambo aia tadi, ambo aia ko di. Oh, itu. Di ma tampek, Pak? Nyo Pak Indra ko, nyo di siko se putar dengan. Oh, baputar-putar se siko, samo urang gilo lah, nah. Wisatawan dah, Pak. Nak minum lah. Ndak lah, minum ko lah habis lah, Bu. Oh, lah habis. Oh, beko supayo apa tu maju gitu, mudah-mudahan rami ke depannyo. Ambo mambawa 300, mudah-mudahan bisuak jadi 3000 urang. Itu lah, Dang, awak cari manajer lo, Dang, tu awak tanyo. Ambo dek urang kapa Nabi Nuh ko, Dang, ah. Ya. Ko aia lah habis, Bu, dak aia, Bu. Iyo. Pamandangan sadang elok, Mawan. Iyo. Pamandangan siko nak. Waalaikumsalam. Yang Pak Inwan, Pak Inwan yang apa? Ah, ko, Pak. Ko Pak Tri Inwan ko? Ois, ko Pak. Ah, dari ma, Pak? Dari tadi, Pak. Iyo. Dari tadi? Iyo. Baduo sajo? Yo, banyak dah, banyak rombongan. 300 urang rombongan tadi. Oh, 300 rombongan. Oh, 300 urang rombongan. Rombongan ka pariwisata, namo kami jalan-jalan. Oh, pariwisata, jalan-jalan. Oh, ko, oh lah, Pak. Tapi apak petugas pariwisata siko. Iyo tu, apak ko nan tahu, apak ko nan tahu, ah. Ambo untuk manampiang apak ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, ko rombongan kami tibo cek lah, yo. Oh. Ma yang lain? Ma yang lain, yo? Oh, rombongan apak basalam juo, Pak? Yo. Yo, yo, yo. Ambo komandannyo. Oh, Pak Komandan, eh? Kami silaturahmi itu penting, Pak. Oh. Anu diri, ya. Instruksi. Ya. Ya. Instruksi. Ma rombongan Apak lai, ma? Inyo sadang mancaliak-caliak, Pak. Suruah apo jalan tampek lain kan banyak. Kalau naiak kapa ko sado karam. Oh, jadi kalau ado ka Apak tanyoan tentang wisata-wisata di siko ko, Apak ko jaleh dek nyo? Atau baa aturannyo, izinnyo, atau baa? Basuo jo satpamnyo, security-nyo. Iyo. Lantan ka komandan, kadangnyo Pak Is namonyo. Iyo, iyo. Jadi Pak Is ko susah maklum lah komandan. Oh, Pak Is tu kenal lamo mah. Urang kecil. Dia urang susah komandannyo selalu kalau dulu wakilnyo. Iyo, iyo, iyo. Indrawan kecil. Ah, ko Apak ko. Ko beliau. Iyo. Iyo, yang three in one ko nyo. Indrawan Nawawi. Iyo, iyo. Jadi itu sih, Pak, ya kecilnyo Pak Indra yang jaleh tentang lokasi siko. Iko, Pak. Oh, iko ko salah satu terima kasih banyak atas kesempatan ini diagiahan kapado ambo, Pak. Dari, iko salah satu dari Indrawan, Pak. Dari, indak, makasih. Indak, dari si batanyo je dari utusan si Pak Is tu batanyo lah. Lah, diagiahan ka Apak ko kecil dia. Malah nyo agiahan punyo, tatap punyo Pak Is. Ya, inyo manajer, ndak? Inyo manajer. Ndak, memang manantuan Apak ko siko. Iyo, iyo. Bajalan ndak bajalan, Apak ko yang manantuan Apak ko siko. Jadi ni, Pak, ni salah satu ikon Kota Padang. Oh, Apak ko nyo lai pandai bahaso Minang, Pak? Lai pandai bahaso Minang, yo. Iyo. Jadi, aset juo termasuk aset. Apo tu? Ini kalau aset tu apo, Pak? Iko ko kan, ini perlu kita kembangkan, Pak, untuk objek wisata Kota Padang. Ini kan, objek wisata ni posisinyo kan di Kampuang Jua, atau di Kampuang Jua ni bahasa Indonesianyo apo, Pak? Tapi ko khususnyo bukan untuk Kampuang Jua Batu Kasek sajo, tapi ko untuk umum. Kecamatan Lubuk Begaluang. Lubuk Begaluang. Khusus. Indak, indak. Yang berkunjung ke siko ko, ah. Itu indak dari untuk Sumatera Barat ko. Ambo dari jauah nyo suruah tanyo, ado kapa Nabi Nuh tu, nama kapa Nabi Nuh tu? Lokasinyo ko termasuk. Oh, lokasi. Lokasi. Bukan urang siko sajo. Oh, bukan urang siko. Bahkan bule tu tadi ambo tamu bule. Apa, ado ambo bule tadi? Urang luar nagari ambo bawa kamari. Ambo dari ateh, nanti kecil urang nak lah, kaja-kaja ambo tu lah, inyo pun lah, dek ketua rombongan, Pancaliak kapa Nabi Nuh lah, ceh. Nama kapa Nabi Nuh tu nyo? Ko kapa Nabi Nuh? Iko nyo ko. Ah, iyo. Ko nampak tajak ko nyo ko. Oh, iko kapa Nabi Nuh. Ko lah di ateh kapa awak ko mah. Onde. Lokasi di ma, Pak? Di cari Kampuang Jua, bahasa Indonesia atau Kampuang Jawa? Kampuang Jua Batu Kasek. Oh, iyo, Batu Kasek ko tu ndak licin, nah. Bahasa Indonesia? Jadi, ndak bahasa Indonesia, Kampuang Jua Batu Kasek. Itu. Kampuang Kasek. Ya. Kalau bahasa Minang itu kan Kampuang Jua Batu Kasek. Ya. Kalau bahasa Indonesia, Kampuang Juar Batu Kasit. Nah. Batu Kasit. Ah, iya. Iya itu, Pak. Iya, iya. Jadi, Pak ko, Pak, awak wakil lo ado, Pak. Eh, yang mano tu nak? Oh, apo, pemandu, pemandu. Ah, iyo, pemandu, yo. Jadi, Apak di mano? Ah, kalau Apak ingin mangecek jo bahaso Inggris, jo bahaso Arab, bahaso bisa, awak pamandunyo. Oh. Bahaso Minang, ya? Bahaso Minang, oh, ya. Bless and we night me. Bahaso Minang, ya. Hah? Mi perisek. Perisek. Oh, ndak ada sini, Pak. Sek-sek nggak ada. Oh, ndak ada. Mar sek-sek. Kecek lah ko juru bicara awak, Pak. Selain kapa ko, Pak Inwan, ado tampek rekreasi lain? Ado, Pak. Apo tu, Pak? Oh, salah satunyo kolam. Kolam, kolam mandi. Kolam ikan. Kolam ikan. Oh, ndak kolam mandi, Pak. Kolam mandi. Siko tampek, Pak. Kolam berenang. Oh. Kolam ikan, Pak. Ndak, ndak. Ini Bukit Novita ni, Pak, punyo potensi yang bagus, Pak. Iya. Berarti kolam renang, ya? Jadi, Bukit Novita ini dikembangkan oleh salah satu pengusaha investor lokal. Lokal, ya. Dari kampung jua juga. Putra daerah. Oh, bukan lokalisasi, Pak. Lokal. Ya, pemuda lokal gitu. Ya, lokal. Artinya masyarakat setempat membuat pariwisata, membangun gitu. Apak sebetulnya dari ma? Ambo dari tadi, Pak. Iya. Dari tadi. Ambo dari tadi. Indak kepala dinas pariwisata, Pak? Bukan, ndak. Ambo kepala keluarga, Pak. Oh, iya, iya, iya. Ndak, maksudnya Apak datang dari daerah ma? Oh, gitu. Iya. Kami dari ateh. Ah, itu maksud ambo tadi. Dari daerah ma? Iya. Dari daerah ma, Pak? Papua di ma? Pak, ndak, ambo alun jawek, Pak. Oh, iya. Ini daerahnya Kampung Juar, Batu Kasit. Iya, betul. Ya. Di Bapak dari daerah mana? Ambo, Pak. Ya. Dari mana? Dari mana tadi? Dari Papua. Dari Papua. Iya. Papuanya di mana, Pak? Alun ambo, ambo jawek. Alun jawek. Oh, Pak, tanyolah dari mana-mana orang-orang ini. Apa dari satu daerah? Apak ko rombongan dari ma, kayak gitu ya. Tanyo nah. Oh, kalau boleh tahu, Pak, kini kan zamannyo masih Kadang-kadang ndak tahu doh, Pak, kadang tempe. Tempe, ya. Corona, Pak. Jadi ekonomi agak sulit, tapi dengan adonyo pariwisata siko, ambo caliak rami juo urang siko, Pak. Padahal tampek rekreasi lain langang, sepi tu, Pak. Pak, awak tanyo cepat. Maraso rancak. Pak, awak tanyo cepat. Apa, apa? Berapa dari kila? Berapa dari bawah ke atas, berapa? Tanyo ka Pak, ko anak ambo dah. Sudah tu, Pak, tiketnyo lai ndak maha, Pak? Alhamdulillah, bisa terjangkau semua ekonomi lemah, Pak. Masih ada teman lain, Pak? Banyak, banyak, Pak. Ambo 300 urang rombongan tadi. Oh, 300 orang. Ado dari Perancis surang tamu ambo tu. Oh, mano, Pak? Tamu. Nyo tadi ambo tunggu-tunggu di lua tadi kan. Ambo takuik masuak kapa ko rami-rami, ambo tunggu tu lua. Nyo ka mandi-mandi se. Imbau, Pak Prado. Ya, Prado. Baguslah dipanggil, Pak. Bisa bahasa Inggris? Bisa. Bisa. Ya. Bisa. Jadi, Pak Wan, Pak In, Pak Jet, nan rancak kalau kito caliak kini ko, tampek wisata ko kan sangat potensi. Jadi jalan ka ateh tu. Oh, ini teman Bapak? Iya. Bahasa Inggris, dia pandai bahasa Inggris. I'm rich cannot black. Iya, iya. Ah, yesterday, yesterday. Yesterday, tomorrow. Jadi jalan ko paralu dibenahi. Ya. Kalau kecek-kecek urang dulu mah, ambo lah pai lo ka tampek-tampek nan lain, nyo ado gondola ka ateh, saman lori dulu tu ah. Ya. Aku ndak jalan ko baliku-liku. Itu pembenahan. Saran dari pengunjung. Ado saran dari Pak Sep, Pak Sep, ya? Ambo kan sebagai, berarti putra daerah, termasuk putra daerah. Antaro Lubuk Bagaluang jo Lubuk Kilangan kan sepadan namo. Iya. Dakek badakek, rampiang sakampuang dah. Iya. Nan ambo ka paralu di kito tanyo tu urang dari lua. Apo, Pak Saf? Ah, ndak, Pak Asril, Pak. Asril. Ya, ko tamu ambo yang dari lua kan, nah, tanyolah apo. Yang Pak Ken Ken. Kiro, ya. Cubo Pak Ken Arok mah. Cubo kiro-kiro baa pandapek Apak? Oh, jo baso awak. Baso awak sajo. Baso awak sajo nyo lai pandai mah. Lai pandai baso awak. Ah, lai. Apak, baa pandapek Apak? Lai baso awak. Baso Jawa mah. Baso awak sajo. Baso awak. Baa pandapek Pak Ken tentang wisata ko, Pak Ken? Oh, baguslah kayaknya wisatanya. Oh, pas bahasa Indonesia ya? Bahasa Indonesia pas. Nyo lah wajar, so masuk tabek, masuk banda, masuk bahasa Inggris. Inyo sahari se lai bawa ka Padang. Jadi perkembangan wisata siko ko menurut Pak Ken lai bagus ya tentang alamnyo ya, Pak ya? Iya, emang bagus kayaknya. Ah, Pak Asril, ado yang ditanyo ka Pak anu? Ndak, kalau ambo kan sebagai fisik nanti ko prasarana jalan, Pak. Iya. Ke depannyo baa supayo jalan ko lebih ndak seberat iko gitu kan. Maklum ambo bertahap lah gitu. Nah. Iko jarih awak kateh, terima kasih banyak atas kedatangan Bapak ka siko. Kemasukan. Jadi harapan saya, Pak, harapan kami, Bapak datang ke sini, mudah-mudahan ada akses untuk jalan. Jadi yang dipertanyakan tentang akses. Kok dapek, Pak? Sama-sama menikmati. Tolong dibantu, Pak. Oh, betul. Ya. Sama Pemko Padang. Dari Pemko Padang, Pak? Iya, Pemko Padang. Pak, awak tanyo ciek, Pak, ah. Iya, iya, Pak. Kan ado di ateh ko kan ado aia. Iya, iya. Apokoh aia lauik dipompang ka ateh atau baa tu, Pak? Baa kok ado kolam renang di ateh? Iko nan jadi pertanyaan awak. Aia lauik tetap di lauik, Pak. Ndak, baa kok aia ko bisa ka ateh tu? Ndak, tu bagus pertanyaan tu. Iya, bagus pertanyaan tu. Kalau bisa, ndak bisa Pak In manerang, ambo manarangan. Iya. Yo. Mangkonyo di bukik ko kan dibuek kolam. Yo, kolam. Kolam tu kan bisa ndak selalu ada air, ndak bisa selalu menunggu air. Iya. Di ateh bukik kan ado bukik ciek lai. Lai, iya. Di ateh langik ado lo langik ciek lai. Oh. Di ateh tu ado aia tu mah. Aia tu datang dari ateh ka bawah. Ndak pernah datang aia dari bawah ka ateh. Ndak, maksudnyo awak di ateh Awak dari ateh bukik, dari bawah ka ateh, ado 3 jam, ado labiah 2 jam lah. Nah. Baa kok ado aia di bukik ko, atau aia pompa? Aia tu baadohan. Ndak. Ah, itu. Yo, nanti, ya, siapa, nanti kalau pergi pulang kampung nanti ke Perancis, bawalah keponakan, etek-etek. Keponakan ko bahasa Inggris apo? Ndak tahu dia mana. Nephew. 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 Bukan, kemenak. Oh, kemenak. Kemenak. Jadi bapaknyo pertanyaannyo ni. Itu bisa Pak pandu anggota, siap, Pak. Nan lain-lainnyo ado anak-anak bagai. Alah makan ni, Pak? Ndak makan, kami lah makan. Kebetulan di perjalanan tadi kami. Ndak tu ada nasi, Pak. Ndak, makasih, Pak. Makasih. Sia maagiah nasi? Makasih, Pak. Bali, Pak. Iya. Ah, begitulah, Pak. Bawalah kami memandu, Pak.